Piazza Garibaldi 44. Avissi essiri ccà vicinu. Ma chi ci faciti ccà sutta? Una passeggiata. Lì c'era troppu schifìu pê gusti miei. Va bene. Amuninni. Allura, qual è a prima tappa? U numeru 8, signorina. Cchiù avanti. Mi puoi chiamare Isabella, Enzo. Sì, signorina. Voglio dire Isabella. Parrunu sulu i tia. Da fuggiasco addivintasti fantino campione. Complimenti. Vostru padre fu gentile cu mia. E io circai di essere d'aiutu. E oggi aiutasti assai. A me patri non ci piaci fari mala fiura. Mi auguru cu tuttu u cori ca ti sarà riconoscente.